Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir, ici même, Bassin Labou, comme d'habitude, comme chaque semaine, dans cette émission qui dure et qui dure et qui s'appelle Parole d'artiste. Dans cette émission, on donne la parole à des artistes, à ces artistes qui nous viennent un petit peu de toute l'île de l'océan Indien, toutes les îles de l'océan Indien, pardon, et notamment ici à La Réunion, avec quelqu'un qui nous vient de je sais pas où, mais il va nous dire, parce que son groupe est un petit peu compliqué. Il a un nom créole qui forme son groupe, un nom créole qui était jadis un nom très connu. Aujourd'hui, on ne sait pas, puisque on parle là d'un temps que peut-être les gens de 20 ans ne peuvent pas connaître, hein, n'est-ce pas ? Hein, comment ça va ? Ça va bien, merci. Ça va. Merci d'accueil anou. Merci. Alors, ce groupe-là, i apèl koman ? Rappelle-moi un petit coup, parce que moin la oublié, moin, la tèlman du tan ke la pasé, de l'eau a coulé sous les ponts, ke mi koné pi le mo. Alors, le groupe, i apèl Yango Roots. Yango Roots. Et tu m'as dit tout à l'heure que Yango est un nom créole. C'est un vieux mot créole. Un vieux mot créole, il veut dire cool, gaillard. Yango. Ouais, lo zafèr lé Yango. Lo zafèr lé Yango. Yes. Ah, bon, kèl landroi sa, à Réunion entière, oubien tout La Réunion, oubien Saint-Pierre, principalement, Sud, ouais. Et l'Entre-Deux également. Voilà, hein. Et ou, non, c'est Moi, c'est Didier Aron, ben, Didier Aron, hein, bien sûr, hein. Et donc, ce groupe-là, cette formation qui est là avec nous aujourd'hui, comme diraient les Malgaches, hein, au grand complet. Au grand complet. Au grand complet. Mi èm bien ce mot-là, hein, moi. C'est-à-dire que quand tout le monde est réuni, on est au grand complet, qui va nous faire le plaisir ce soir de faire connaître un petit peu ce groupe-là, hein. Yango Roots, c'est ça. Hein, voilà, hein. Et une formation qui date depuis combien de temps, ça, hein ? Alors, la formation est assez récente. Le groupe a 3 ans d'existence. Et en fait, ce qui réunit anou, c'est, ben, la passion du reggae. Du reggae. C'est ça. Ah ouais. Ma pa vi bonpé d'moun la tan vèr zone rouge. Ladan, lé normal, c'est un reggae un peu caché ou bien c'est, Pas caché, parce que, mais le reggae, on va dire, il coule dans notre veine depuis nou lé marmay. Ouais, ouais, ouais. Voilà, donc, ça a toujours été votre musique de prédilection, ça, hein ? Oui, oui, pour la plupart des membres du groupe qui composent le groupe actuellement, ça a été notre musique de prédilection. Après, nou na la chance aussi d'avoir des musiciens ke lé kapab de jouer dans d'autres styles et qui jouent dans d'autres groupes, que ce soit du maloya, du jazz, un peu de soul. Ouais. Nou na des musiciens un peu polyvalents. Mais ce qui réunit anou, nou, Yango Roots, c'est vraiment la fibre reggae. D'accord, d'accord. Néna in gran piblik pou le reggae isi à La Réunion ? Ben, mi pans ke le reggae, au même titre que le maloya ou le séga, il fait partie de... Li na sa plas. Na sa plas. Il fait partie de l'héritage musical de La Réunion et de l'océan Indien. Ouais, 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 ouais. Zot i tourn in ti pé partou, zot, sa va dan plizièr prestasion. D'ailleurs, là, bientôt, zot nora des prestations aussi. Nou anparl pa parske lémision, kan va pasé, sé dat-la seront finies, mé on aura encore d'autres, hein, bien sûr. Oui, on aura encore d'autres. C'est vrai que zot lé dé trè demandé, sa, de... Ben, on va dire, nout dada, c'est la scène. Ouais. Voilà. Ce que nou kiffe particulièrement, c'est le partage avec le public. C'est le live. Le live, le partage des émotions. Ouais. Na poin méyèr ke sa. Na poin méyèr ke sa. Na poin méyèr ke sa. Vraiment. C'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, hein. Avec une formation comme ça, ou di amoin, lé tout jeune comme ça, qui date de il y a pas longtemps comme ça, tout le monde était regroupé, tous les artistes, tous les musiciens qui sont issus de ce groupe-là étaient regroupés, étaient issus du même moment, ou bien sinon, lé venu un petit peu au fil des vagues, comme les vagues de la mer, i ariv inn apré lot. C'est ça. En fait, on a eu plusieurs vagues, plusieurs arrivées, voilà. Voilà. On va dire, nou lavé in noyau de départ. Nou la komans à faire des répétitions dans le quartier de la Ligne Paradis à Saint-Pierre, dans le siège de l'association Le Vrai Union, que nous salue d'ailleurs. Et en fait, nou lété kat, on va dire le petit noyau, basse, batterie. Moin, moin té à la guitare et au chant. Et puis, navé Tony Bordier à la guitare rythmique et soliste. Nou la réuni anou au départ par cette passion-là. Nou la komans à faire des reprises de morceaux ke nou yèm. É nou la vi ke lé zafèr i pran, la mayonèz i pran. Donk nou la di a in moman doné, ben, pourquoi pas aller plus loin ? É an fèt, ben, apré nou la parti pli loin é pi lézot lé arivé progrésivman. Dakor, ou la parti pli loin, sétadir ke zot la kréé zot prop konpozision. Sé sa, sétadir ke navé kan mèm, moin pèrsonèlman, navé kan mèm dé konpo ke té dan lé tiroir dopi pa mal de tan. Ouais, ouais. Ben, moin la kontinié lé zaranzman avèk lansanm du group. Moin la kontinié lé zaranzman. É zordi, nou tourn, ben, nou na, voilà, nou na pa mal de konpo. É pi nou tourn osi, ben, avèk lé repriz de morso koni, parske kan nou lé sur du live, par égzanp, nou rann anou kont ke, ben, kan ou fé, Ouais, néna in demann. Ah, néna in demann kan mèm, hein. Néna in demann. Voilà. Ke se soi sur la reprise d'un Marley ou d'un Steel Pulse ou d'un Gladiators, in pé lé pionnier du reggae, ouais, ouais, nou rann anou kont ke néna sèt demann-la é du kou, lé jan i aprési, koi. Dakor, la. É nou va alé fèr tout de suit, anfin, zot va alé fèr tout de suit in promièr shanson, la. Avèk plézir. In konpozision. In dèrnièr konpo. Oui. Ben voilà, sé vréman nout tou dèrnièr ki apèl Kapay Tout. Kapay Tout. Ouais. Kapay Tout, sé koi ? Kapayé, akaparé, kapay, ou akaparé. Voilà, s'akaparé in pé, sé, nou, kan nou konpoz, nou éséy de parl in pé du véku. Ouais, ouais. É la, an lokirans, sé du véku, sétadir, sé in sitiasion véku dan le monn ékonomik ousa nou la rann anou kont ke néna sèrtin aktèr de se sistèm-la ke i akapar le marshé défoi, é kan zot i oi néna in pti i komans lévé, i komans arivé, i zèn azot. Ah ouais. É zot i vé mèm pa lès le pti sa shans. Zot i fé tout pou bar la rout. É dan se morso-la, ben, i rakont sa. C'est vrai que le reggae a toujours été une chanson un peu revendicateur pour pouvoir dénoncer un petit peu, dire un petit peu tout haut ce que tout le monde pense tout bas, ils veulent pas le dire. Hein ? Sé sa, sé sa, sé parmi lé tèm abordé, ben, ou néna se koté in pé revandikatif ki revien souvan. É, ben, parfoi nou itiliz ali, é sé pou sa nou kif osi sèt mizik-la. Revendicatif, mais aussi un petit peu engagé quand même. Angazé, oui. Lé inportan d'èt angazé dan le reggae. Ouais, ouais, ouais. Lé inportan. Ouais, ne pas s'engager, c'est encore s'engager, disait Jean-Paul Sartre. Exactement. Bien sûr, hein. Exactement. Et Jean-Jacques Rousseau disait aussi que tous nos engagements nous font penser qu'on devient un petit peu plus intelligent chaque jour. Jean-Jacques Rousseau. Nou sava fé tout sa, apré nou revien dan in ti linstan. Gran matin pou alé travay, mi pri Bondié pou li vien éklèr mon semin, évit tout bann fo trin. Fo fé grandi nout bann marmay, ésplik azot ke pou gingn bien oir demin, non la pa bezoin ékraz zot prosin. Dan nout sistèm ékonomik, néna bann spésimèn andémik, ouais, ouais. Zot lé zamé rasazié, zot i prétan pa loti, i gingn son boushé manzé. Yeah. Malgré zot vant lé plin, sé touzour le mèm refrin, yeah, yeah. Larzan i pas par milion, solèy i lèv pou tout domoun, é sa sé pa tout zot trin. Si zot i kapay tout, zot i vé pran tout, di amoin koman ou vé nou fé. Zot i vé fèrm la rout pou défann anou avansé, suiv somin galizé, yeah, yeah. Dépi long time nou la konpri, lo gro patron fo pa tro may si son térin, rès plito dan koin. É si zamé na in sousi, Léta poli va trouv touzour in solision, i poz pa tro késtion. Dan nout sistèm ékonomik, néna bann spésimèn andémik, ouais, ouais. Zot lé zamé rasazié, zot i prétan pa loti, i gingn son boushé manzé. Malgré zot vant lé plin, sé touzour le mèm refrin, ouais, ouais. Larzan i bras par milion, solèy i sa sé pa tro zot trin. Si zot i kapay tout, zot i vé pran tout, di amoin koman ou vé nou fé. Zot i vé fèrm la rout pou défann anou avansé, suiv somin galizé, yeah, yeah. On est encore toujours ici même, avec ce groupe où j'ai du mal à retenir le nom. Ça va venir. Mi retien le nom de plusieurs philosophes, mais pas Yango. Yango, Yango, voilà. Roots. Yango Roots, ouais, ouais, il faut, bah, il fait penser à un petit film cowboy. Yango. Bref, et ce groupe-là, hein, comme nous disait tout à l'heure, essentiellement tourné vers le reggae, ou sinon, même à l'intérieur de ce groupe-là, zot i fé aussi autre chose. Ben, uniquement le reggae ? Le seggae aussi. Le seggae aussi, ouais. Le seggae, lé inportan pou nou, ouais, parske i fé parti de l'héritage musical de l'océan Indien, é nou, kom le seggae, sé in mélanz de reggae é de séga, ouais, ben, le seggae la ni trap anou osi avèk listoir de Kaya à Maurice. Oui, exactement. É donk, du kou, ben, nou na osi dé konpozision an seggae. Ouais. En parlant de Kaya, ou té in mizisien osi avan, ou non ? Oui. Ouais. Oui, oui, tout à fait, tout à fait. Ou la komansé par la mizik avan le shan ? Ben, en fait, ma komansé par le clavier dans un groupe de reggae à l'époque, les années un peu lycée. Nou té tourn pa mal dans les bars, les pubs de Saint-Pierre. Ensuite, ma pas à la guitare. C'est là que ma commencé à composer. Et aujourd'hui, mi na la chance, dans Yango Roots, d'avoir deux super guitaristes, en l'occurrence Laurent Robert et Tony Bordier. Ah ouais. Donc, en gros, banna i di amoin, poz out gitar é rès o shan. É rès o shan, ou néna ce luxe-là, donc profitez. Bien sûr, bien sûr. Mais il y a pas de problème, ou pé fé lé dé an mèm tan. C'est ça, c'est ça. I ariv amoin sur certains lives. Ou lé ce qu'on appelle un artiste accompli, hein, et donc c'est pour ça que les artistes accomplis peuvent faire beaucoup de choses en même temps, hein. Nou éséy. Et dans ces musiques, dans ces textes que ou ékri la, il y a quelque chose qui revient un petit peu plus souvent dans bann revendications, dans bann angazman, en tout cas dans tout ce que ou ékri, ou na des choses qui viennent, parce que pas trop l'amour, mais plutôt des choses de la vie de tous les jours, des... C'est ça, c'est ça, de la vie de tous les jours. I pé èt le koté angazé, kan ou néna vréman in afèr ke ou néna su le kèr. É k'ou anvi dir. Ke ou anvi dir. Mé ou néna osi, ben, par exemple, la beauté des paysages. Ouais. Ce que nou apèl Zion, tu vois. Nout Zion, sé La Réunion. É sa, sé in dé tèm osi. Néna lamour, voilà, l'amour fraternel, ke lé inportan osi d'évoké dan le reggae é ke bonpé de pionié avan nou la itilizé kom tèm. Donk, nou néna sèt shans-la dan le reggae d'avoir sèt palèt de tèm é de pouvoir switché. Ouais, lé fasil d'ékrir, lé pli fasil d'ékrir in shanson an pansan reggae k'an pansan maloya, seggae ou ot tip de mizik. Pou ou, an tou ka. Ben, franshman, mi koné pa parske ma pa konpozé forséman dan dot stil ziska prézan. An maloya, ma fine konpozé, mé sé vré ke, ben, ou néna kan mèm in... Le maloya osi, sé in ti pé in angazman osi, hein. Sé in angazman osi. Ouais. Sé in angazman, na le militantisme é l'angazman dan le maloya, sé sa. Ouais. Mé apré, sé vré ke, ben, néna, lé inportan osi de fèr an sort ke tousa lé lié dan tout sak ou di. Oui. Ou néna, ben, le travay dé rim, évidaman, ke lé inportan, mé ou néna osi, ben voilà, le lien ant lé diféran kouplé, le refrin, par rapor o tèm ke ou la shoizi d'abordé sur tèl tit. Ouais, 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 dakor. Nou va alé ékout sa tout de suite, alor. Dézièm shanson, hein. Dézièm shanson, donk, ki parl de koi ? Ben, zistoman, kom mi dizé, sé Nout Zion, sé La Réunion. Nout Zion, ouais. Ki parl de la boté dé péizaz ke la pu émèrvèy anou. Ah ouais. dan nout bann randoné, ke se soi Mafat, l'Entre-Deux, ou ke nou la pu fèr osi bien pèrsonèlman ke an group. É bin, sé osi du véku la. Donk, Réunion Mon Zion, sé le dézièm tit. Kan ou ékri konmsa lé shanson pou bann mizik, in, pou bann mizik reggae, ou pans in ti pé ke ou lé kèlkepar in ti pé ékolo ? Ékoloji. Bin, lékoloji, sé, bin, kan ou voi tout le péizaz, kan ou voi nout Zion, konm ou di, la, ou lé forséman in ti pé ékolo. Oui, bien sir, parske Mi parl pa la de fason politik, in, mé vréman, non, oui, de fason, on va dir, imèn. Imèn, voilà. De fason imèn, lé inportan se koté ékolozik la, parske i fo nou prézèrv nout péi. Ouais, ouais. É i fo nou inkilk sa o bann nouvèl zénérasion. Ouais, ouais. Donk, osi bien dan lé tèks ke dan, bin, ke dan la fason de viv, lé inportan de souligné sa é de surf osi sur sèt vag la kèlkepar. Dakor, in, nout Zion. Nout Zion, Réunion Mon Zion. Sé bon, nou gard sa tout de suit, apré nou revien dan in ti linstan ankor. Alé pa, rès la mèm parske nou lé dan in dèrnièr parti de sèt émision la, ki paré èt trè intérésan parske le reggae i réuni pa mal de jan é rès la, alé pa, nou revien dan in ti linstan. La Réunion, mon Zion, ou donn amoin plin good vibration. La Réunion, mon Zion, ou mèt dan mon kèr konm in afèr i rézone. Si ou vé komansé, i lé oranzé. Nou va alé rod in plas pou boir in kafé. Apré nou pé désann Lilèt Latanié. Va amenn anou dirèk Rivièr dé Galé. Si nou vé mont orèr, fodra bien gard lèr. Si i fé ankor klèr, nou pé désann la mèr. Oubien nou aprési Basin Bra Dousi. Tiens, la na poin sousi, la nou feel irie. Eh, eh, La Réunion, mon Zion, ou donn amoin plin good vibration. La Réunion, mon Zion, ou mèt dan mon kèr konm in afèr i rézone. La Réunion, mon Zion. La Réunion, mon Zion, ou mèt dan mon kèr konm in afèr i rézone. Yeah. Si nou vé èt éré, na mont Lantré-Dé. Na lé bat in karé la-o dan santié. Lodèr la libèrté nou sora konblé. Nou va gingn aprésié, nou va gingn briyé. Pou tout bann maronèr té rod zot bonèr, nou pé pa oublié, lé gravé dan nout kèr. Si la Salazi ou si zot la parti, zot di nou a zoli, zot di nou aprésié. Eh, La Réunion, mon Zion. La Réunion, mon Zion, mèt dan mon kèr konm in afèr i rézone. La Réunion, mon Zion, ou donn amoin plin good vibration. Oui, La Réunion, mon Zion, ou mèt dan mon kèr konm in afèr i rézone. La Réunion, mon Zion, Réunion, mon Zion, Zion, mon Zion, ou lé touzour dan mon kèr, dan mon tèt i rézone. Le good vibration. Oh, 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 yeah. Réunion, mon Zion. ankor isi mèm, hein, é nou va parl in ti pé dan sèt troizièm parti, si ou vé bien, de tout sé pèrsone ki akonpagn aou dan se group-la, hein, dan se group-la. Parske ou la vi, nou na in group, lé kan mèm asé konsékan, hein, sèt, uit pèrsone a pé pré, hein. Alor, la, se soir, nou lété sèt. Sur certaines scènes, nou fé apèl a dé korist ki akonpagn anou é a une section cuivre. Donk, ah ouais, kan mèm. Du cuivre dans du reggae, ça passe bien, hein. Sa i pas, sa i pas parske i amenn quelque chose de dynamique, au niveau des pêches, tout ça. Donk, les cuivres, c'est un peu la cerise sur le gâteau. Ouais, ouais. Kan nou pé, sé avèk gran plézir ke nou akèy banna. Dakor, alor, ok, alor, hein, donk, é di amoin in ti kou la, mi vé ke zot, ou sit in ti pé zot non, oui, lé inportan. Banna lété la talèr, é i fo bien ke nou di in ti kou kisa lavé isi, hein. Bon, alor, aux percussions et au chœur, néna mon kouzin Fabrice Abolé, ke la été inportan in pé dan mon édikasion mizikal é ke, bon, hein. Ouais. In bon, hein. Nou la vi talèr. In bon. Voilà, é bin, sé in pé gras a li ke mi fé la mizik zordi, parske sé li la ansègn amoin in pé mé promié zakor de gitar, tout sa. Apré, nou navé Tony Agathe a la bas. Ouais, ouais. Eddy Abner a la batri, de Marmay Ligne Paradis. Voilà. Ouais. É pa ke dan le sud ki sont les meilleures pépites, lé vré sa. Alor, moin na pa sèt prétansion-la, mé an tou ka, mé an tou ka, banna i groove. Ouais, banna i groove. Ouais, ouais. Apré, nou navé Christopher Lépiné au clavier et au chœur, pardon. Ouais, ouais, ouais. É nou lavé Tony Bordier, guitare rythmique et guitare solo également. Ouais, ouais. Laurent Robert, le plus expérimenté du groupe, le tonton. Ouais, ouais, ouais. Guitare rythmique et guitare solo. Ouais, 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 ouais. Et puis, ben, moi-même, Didier Aron, au lead et au chant. D'accord. Ouais, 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 voilà. Des projets comme ça, des nouveaux projets encore, qui vont sortir, des albums, machin, parce que ou la di amoin talèr, zot na in sèl clip, hein, qui sera bientôt en diffusion sur Kanal Austral, hein, puisque ou anvoy pou nou. C'est ça. Hein, et aujourd'hui, c'était du live simplement, hein. C'est ça. Mais des projets de, je sais pas, d'autres titres, nou na dé projé. D'autres clips, d'autres, c'est ça, nou na dé projé de titres, de titres surtout. Ouais. C'est-à-dire qu'en fait, ben, nou na parmi nos compos, nou na deux ou trois ke va sortir cette année, déjà plus ou moins avancés en studio. Et puis, ben, nou la été invité aussi sur un riddim composé par des, on va dire, d'autres personnes expérimentées dans le reggae, à La Réunion et international, ke la invit anou a pozé nout tèks sur un riddim ke banna la konpozé. Ah ouais. Pour l'instant, mi pé pa tro dévoilé, mi di pa plis, mais ça va sortir dans les mois qui viennent. Et ben, il y aura Yango Roots, mais il y aura aussi une pléiade d'artistes reggae locaux et même internationaux qui seront sur ce riddim-là. D'accord, super. En tout cas, avant la fin de l'année, nou nora au moins un petit aperçu de ça. Oui, nou nora. Hein, de ce projet-là, hein, voilà. Et d'autres clips aussi, parce que les images sont importantes quand même. Les clips lé inportan. Les clips lé inportan. Donc, à chaque fois que nou va sortir les sons, nou va essayer de clipper derrière. Et puis, ben, ce que mi disais tout à l'heure, nout dada, c'est la scène. Ouais, ouais. É sa i fé viv anou é nou na la shans, sèt shans-la de produir anou régulièrement sur les scènes de l'île. D'accord. É sa lé inportan. Voilà, hein. En tout cas, merci beaucoup d'avoir été là. Merci à zot. Nou va finir cette émission avec une dernière chanson qui s'appelle comment, cette dernière chanson ? I apèl Fé in plas. Fé in plas. Et donc, c'est un seggae, voilà, c'est nout tit seggae. Ben, nou fé in big up aussi à Tonton Rénal, le frère de Kaya, oui, qui travaille un petit peu avec nous et que va produire ali sur scène avec nous bientôt. D'accord. Tonton Rénal, donc, big up ali, et le seggae, voilà, Fé in plas pou nou gingn kozé, pou nou éksprim anou osi. Lé bon. Merci à zot. Merci beaucoup. Merci. Merci beaucoup. Ben, nou retrouv une prochaine fois, d'accord ? Avec plaisir. Hein ? Lé bon, alors, hein, ke nou fini la-dsi, nou va remèrsié Richard qui était à la technique aujourd'hui. Ah bon, aussi, Emilien Germinal qui est passé faire une petite prestation là-dedans, qui sera pas dans l'émission, mais qui sera en dehors de cette émission-là, mais quand même, la fé plézir à zot d'akonpagn ali. Nou nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, bien sûr. Eh ben, nou fini tout de suite sur cette dernière chanson qui s'appelle Fé in plas. Fé in plas. koté. Mé pou sa, fo nou fé oir nout linité. Yeah. Fé in plas pou nou gingn kozé, fé in plas pou nou éksprimé. Mond gayar nou néna, sa mèm